Salute sodales, benignae auditrices, optimi auditores, salute. Alexander Locor, Veronensis natu non moribus. Et hodie iam decem dies careo scola. Hodie careo scola iam decem dies. Hic dies est decimus, vel undecimus, ex quo hic Veronae scholae clausae sint. Ante decem dies nam scholae clausae sunt, neque licet nobis magistris, neque discipulis discipulabusque petere scholam, et illic versari. Nam vis morbi late evagata est, atque nunc oportet efficere ne vis morbi latius transmittatur et latius vagetur. Hac te causa nunc magistri et discipuli scola caremus, non possumus scolam petere. Portae scolarum sunt clausae. Debemus nos omnes domi manere, sive possumus certe foras exire, et foris ambulare, sed tamen non possumus nimis multi in uno loco congregari, non possumus in magnibus gregibus versari, ne contagio huius morbi fiat gravior. Tamen spes nunc est, spes ponitur, spes collocatur in proximo vere, nam cum caelum fit calidius, cum aer fit calidior, quando cumque aer fiet calidior, ipsa vis morbi erit debilior. Et fortasse ut spero licebit nobis rursus scolam petere. Nam cum aer calidior est, cum caelum calidius est, cum sol splendet et lucet, vis ipsa morbi fit minor, et minor fit etiam, minus fit periculum contagionis, minus fit periculum morbi ne certe plures homines laborent hoc morbo. Tamen hodie vellem dicere de vita mea, et quomodo mutata sit his diebus, quidnam agam. Cotidie mane hora septima cum dimidia surgo de lecto atque per computatrum ope computatro ope computatri adeo discipulos discipulasque, et loquor cum discipulis discipulabusque meis. Haesunt horae iucundissimae, nam licet illo tempore loqui cum amicis meis discipulis, atque loquimur de libris quos legimus, de fabulis Romanis et de fabulis Italis,
et illud tempus est mihi perquam jucundum. Unam horam, singulas horas vel binas cotidie colloco in acre. Dein filias lauo et jentaculum paro, et ante prandium, est mane, conor minimas scolas agere cum filiabus. E filiae enim sunt et illae domi mecum, et illae carent scola. Caterina est in suo primo anno scolae primariae, quae dicitur. Et cum Caterina et cum sorore minore Lucia conamur aliquid scolarum agere. Lucia delineat et pingit, coloribus pingit, dum Caterina discit scribere mecum. Scribimus verba, vocabula, scribimus fabulas. Est mihi tempus optimum, usque ad tempus prandii. Dein post meridiem solemus foras exire et hortum petere, certe si caelum serenum est. Sin minus est manendum domi, quod est valde taitiosum, sed tamen ferendum. Post cenam interdum spectamus aliquid in televisifico, ante cenam aut multum, numquam amplius timidia hora collocamus in televisifico instrumento spectando, qui mos mihi valde arridet. Bene, haec est ratio harum septimanarum horum dierum, et spero fore ut brevi scolae rursus aperiantur, et spero fore ut brevi liceat mihi rursus docere, et alloqui amicos amicasque discipulos discipulasque. Bene habet, gratias ago, quod benigne auscultavistis, et si plura huius generis auscultare vultis, suadeo ut paginam meam alexanderveronensis.com inspicietis. Gratias ago, bene valete.